Ibu, oh, Bu. Baa tu, lambok bunyi. Bu. Apak? Alai seimbang nampaknyo. Yo ka mangaji wak lai. Di kajian awak sudah ko lai. Mangaji lai. Dikaji ndak? Alhamdulillah. Nah, kito mangaji ndak lamo-lamo doh. Pokoknyo lah sudah, beko mau baranti. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyyil karim, Muhammad khatimil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil hurril muajjalin, wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shalihan. Sadaqallahul aliyyul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin, ibu dan bapak, sado kito yang berhadir pada malam kini, tentunya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, kembali kita memuji dan memuja Allah karena atas limpahan rahmat dan karunia-Nya kepada kita, Allah berikan kita kesehatan zahir, Allah berikan pula kita kesehatan batin. Lalu Allah iringi kesehatan itu dengan kesempatan, sehingga dari rumah kita, dari kediaman kita, dari tempat tinggal kita, kita dapat hadir, dapat datang, dapat berkumpul di surau kita ini dalam rangka melaksanakan kegiatan rutinitas tahunan. Tidak lain adalah peringatan Isra wal Mi'rajnya Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya dengan harapan kita, bagaimana kegiatan-kegiatan awak malam kini, aktivitas kito saat ini, kegiatan kito yang kita lakukan detik ini, hendaknya bernilai amal ibadah bagi kita, yang pada akhirnya seluruh kita akan memperoleh jaminan maghfirah atau ampunan kepada kita bersama. Amin, ya rabbal alamin. Sebab itulah, kegiatan-kegiatan pengajian-pengajian itu sangatlah kita butuhkan. Apakah itu pengajian Maulid Nabi? Apakah itu pengajian Nuzulul Quran? Pengajian Isra wal Mi'raj? Dan pengajian-pengajian rutinitas lainnya. Kenapa? Karena tujuan pengajian itu tidak lain adalah at-tajalli anis sifatil mazmumah wa tahalli bis sifatil mahmudah. Dengan kita sering mengikuti pengajian-pengajian yang kemudian kita berusaha untuk dapat mengeluarkan bermacam bentuk keburukan-keburukan dalam diri, keburukan-keburukan dalam jiwa, keburukan-keburukan dalam hati. Yang kemudian dengan pengajian itu, kita dapat mengisi hal-hal yang mahmudah, hal-hal yang baik, hal-hal yang bagus, sehingga dengan pengajian itu, kok malam bisa kito pakalangkan, kok siang bisa kito patungkekan, sehingga hidupnya kita dalam beramal dan matinyo kita dalam beriman, dengan harapan insya Allah di akhirat sadonyo masuk sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Ibu dan bapak, seluruh yang berhadir pada malam kini dirahmati oleh Allah. Walaupun surau awak indak panuah, iko dek sebab surau gadang, itu sajo. Surau awak ndak panuah malam kini, dek surau awak gadang. Cubo ketek, sampai kalua barang ko. Nah, tapi biarlah, biarlah indak panuah, nan penting awak banyak. Walaupun ndak panuah, banyak daripado banyak ndak panuah. Oi. Oi, daripado banyak, tapi ndak panuah. Tapi kini awak banyak, tapi panuah. Oleh karena itu, karena pengajian itu tujuannya untuk pengisian rohaniah kita. Di dalam tubuh kito yang zahir, tersimpan tubuh kito yang batin. Hidup tubuh yang zahir, karena hidupnya tubuh yang batin. Bergerak tubuh yang zahir, dek bergeraknya tubuh yang batin. Berkehendaknya tubuh yang zahir, dek berkehendak pulo tubuh kito yang batin. Sebab itulah, kita tidak hanya mementingkan zahir, tidak hanya sekedar mengutamakan zahir, tidak hanya sekedar memperhatikan zahir. Kita berikan bermacam vitamin zahir, kita berikan bermacam kebutuhan zahir, kita berikan bermacam makanan-makanan zahir, lalu kemudian kadangkala awak lupo jo makanan batin. Lengah jo makanan batin. Kadang-kadang takicuah awak jo makanan batin. Dek sibuknyo awak urusan zahir, dek sibuknyo kepentingan zahir, dek sibuknyo aktivitas zahir, sampai-sampai awak melupokan bermacam aktivitas batin, bermacam kebutuhan batin, bermacam makanan dan vitamin batin. Kalau batin kito kurang kita perhatikan, tidak kita berikan makanan-makanannya, tidak kita berikan bermacam kebutuhan-kebutuhannya, tidak kita berikan bermacam vitamin-vitaminnya, maka batin itu bisa saja lamah. Kalau nyo lah lamah, bisa sakit. Kalau nyo lah sakit, bisa mati. Kalau nyo lah mati, lahum qulubun la yafqahuna biha. Lai bahati, tapi hatinyo indak mangarati. Diajak ka surau, ndak muah. Diajak danga pangajian, paling talok duduak satangah jam. Lewat dari satangah jam, sami'na wa makuak-makuakna. Aku dengar, tetapi sambil makuak-kuak. Atau sami'na wa ngantuk-ngantukna. Aku dengar, tapi sambil ngantuk-ngantuk. Ini refleksi dari hati yang mati. Kalau hati lah mati, ndak ado nan bana dinyo lai. Walaupun rumahnyo di pinggir surau, sulit masuk surau. Sungguh pun 20 kali mondar-mandir di muko surau tiap hari, tapi bukan masuk surau, cuma sekedar numpang ka jamban di WC surau. Itu refleksi dari hati yang mati. Awak istimewa malam kini. Ah, istimewa. Walaupun bantuak awak kini indak talalu gagah takah urang lain, walaupun bantuak awak indak talalu rancak takah urang lain, walaupun kaadaan awak indak talalu cantik takah urang lain, tapi di sisi kekurangan-kekurangan awak, kelemahan-kelemahan awak, awak masih mempunyai batin yang kuat, masih mempunyai batin yang bagus, masih mempunyai batin yang mantap, sehingga refleksi dari batin yang mantap malam kini. Rumah nan jauh kito tinggaan, karajo nan banyak kito tinggaan, urusan yang banyak kito tinggaan, aktivitas yang ado kito tinggaan, lalu kito israkkan, Allah mengisrakkan awak dari rumah ke tampek ini. Maka tujuan kita malam ini, bagaimana Isra kita mengandung makna mi'raj di dalam jiwa, sehingga apa yang Nabi memperoleh oleh-oleh dari Allah, maka hendaknyo malam ini awak memperoleh oleh-oleh lo dari guru. Alhamdulillah. Makonyo iduik bisa dipakai, mati bisa ditumpang. Kok malam dipakalang, kok siang bisa dipatungkek, maka insya Allah ado manfaat kedatangan sehinggo masuk sarugo hendaknyo. Amin ya rabbal alamin. Ibu dan bapak, seluruh yang berhadir pada malam ini, semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, selawat diiringi salam sama-sama kita hadiahkan pahalanya kepada Ruhul Muqaddasah, junjungan alam, pucuk pimpinan umat manusia sedunia, imam para nabi, penutup para rasul, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul yang luar biasa, berhasilnya sangat luar biasa, suksesnya sangat luar biasa, hebatnya pun sangat luar biasa. Beliau berbeda dengan semua para nabi dan semua para rasul. Beliaulah satu-satunya nabi yang menjadi basyarun la kal basyar, manusia yang tak sama dengan semua yang ada di permukaan bumi ini. Beliau tak sama dengan kita. Bukan manusianya, tetapi batinnya, esensinya, dirinya. Dirinya Rasulullah berbeda dengan dirinya kita. Batinnya Rasulullah berbeda dengan batinnya kita. Jiwanya Rasulullah berbeda dengan jiwanya kita. Sehingga beliau satu-satunya nabi yang sanggup berkata, yang mampu menyatakan sikap, yang berani memproklamirkan diri dengan satu ucapan dan ungkapan, "Wa ana khatamun nabiyyina." Akulah nabi penutup, akulah nabi terakhir, akulah nabi penghabisan. La nabiyya ba'di, sehingga tidak ada lagi nabi lahir ke dunia ini setelah aku, dan tidak ada lagi rasul lahir ke dunia ini setelah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ungkapan itu juga diakui, bahkan tertulis dalam kitab Tauhid Husnul Hamidiyah karangan Syekh Husain bin Muhammad At-Trabalisi, pada halaman 116 dinukilkan. Wan'aqada ijma'ul ummati aidan annahu khatimul anbiya wal mursalin la nabiyya ba'dahu fa syar'uhu la yunsabiqu ila akhiriz zaman. Telah terjadi kesepakatan umat bahwa sesungguhnya Nabi kita yang berbapa Abdullah, yang beribu Aminah, yang lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal, dan diisra dan dimi'rajkan pada patang Akad malam Senayan, tanggal 27 Rajab, pada tahun 621 Masehi, dalam usia 51 tahun 8 bulan 13 hari, atau setahun sebelum hijrahnya beliau dari Mekah ke Madinah, atau 10 atau 11 tahun masa kenabian Nabi, beliau adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nabiyya ba'dahu. Sehingga ndak ado lai nabi lahir ke dunia ini setelah Muhammad. Ndak ado lai rasul lahir ke dunia ini setelah Muhammad. Bagaimanapun bentuknya, walaupun sorbannya besar, walaupun jubahnya panjang nyeser sampai ke tanah, walaupun jenggotnya panjang sampai ka pusek, walaupun Al-Quran yang 30 juz nyo hafal di lua kapalo, walaupun setiap berbicara bitakallam bil lughatil arabiyyah, nyo mangecek jo bahaso Arab, nyo mangatokan nyo nabi, nyo rasul terakhir, mako wajiblah ateh kito untuk tidak percaya. Wajib untuk tidak percaya. La nabiyya ba'dahu. Ndak ado lai nabi lahir ke dunia ini setelah Muhammad, dan tidak ada lagi rasul lahir ke dunia ini setelah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasyar'uhu la yunsabiqu ila akhiriz zaman. Syariatnya, tuntunannya, ajarannya, agamanya, risalahnya, Islam yang kito imani malam ini sebagai agama awak, sebagai syariat awak. La yunsabiqu ila akhiriz zaman. Sehinggo indak boleh kito nasik-nasikkan. Tidak boleh kito ganti-gantian. Tidak boleh kito tuka-tukaan. Tidak boleh kita ganti dengan bermacam agama yang ada di permukaan bumi ini. Berbangga kito pada malam kini, Ibu. Berbangga kito pada malam kini, Bapak. Satu-satunya nabi yang mementingkan umat, yang perhatiannya penuh kepada umat, yang cinta kasihnya melebihi kepada umat, yang hidupnya pun hatinya kepada umat, bahkan sampai kiamat pun beliau tetap mencintai umat. Beda jo awak. Awak kok cinto kami ka bini, cintonyo katiko bini tu masih ado. Kalau lah ndak ado lai, tu kami ndak cinto lai doh. Ha, begitu juga sebaliknya. Ibu-ibu cinto ka suami, dek suami sedang ado. Kalau suami tu ndak ado lai, tu ndak cinto lai doh. Beda dengan Nabi. Sungguh pun nyo lah wafat, sungguh pun nyo ndak ado lai, cintanya kepada umat tetap terjalin. Sehingga terjalinnya cinta beliau kepada umat, bahkan sampai kiamat pun masih beliau panggil ummati, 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 umatku, umatku, umatku. Kenapa ndak beliau panggil anaknyo? Kenapa ndak nyo panggil familinyo? Kenapa ndak nyo panggil kaumnyo? Kenapa ndak nyo panggil istri tercintanyo? Hah? 10 bini Rasul. Dalam riwayat, 11 bini Nabi. Baa kok ndak nyo imbau sabaleh-sabaleh tu? Tidak. Beliau tidak memanggil istrinya, tidak memanggil dunsanaknya, tidak memanggil familinya, tidak memanggil anak-anaknya. Yang nyo panggil ummati, ummati. Ibo hati Nabi kalau umatnyo masuk narako. Cameh hati Nabi kalau umatnyo dak masuk sarugo. Sehingga kiamat terjadi, padang mahsyar datang. Haram bagi siapa pun masuk ka sarugo sabalun Nabi awak yang masuk ke dalamnya. Kenapa? Karena kunci pintu sorga terletak di tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Jibril datang untuk mempersilahkan Muhammad masuk sarugo, beliau bertanya dulu kepada Jibril, "Jibril, ya, ambo akan masuk sarugo, tapi pasti ndak umat ambo masuk sarugo? Kalau ndak pasti, ambo ndak akan masuk sarugo." Awak jankan seperti itu, kiamat datang, Allah persilakan masuk sarugo, anak ka batanyo, "Laki den baa, anak den baa?" Yang penting awak salamaik. Masalah laki masuk narako, alhamdulillah. Oi. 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 Laki masuk narako, alhamdulillah. Sanang ibu-ibu kami masuk narako, ah. Padahal bantuak kami lah marasai kini dek ulah awak. Payah kami dek karano awak, kini kami masuk narako, alhamdulillah. Ibu jo apak, sado yang berhadir pada malam kini dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengajian kito balambok-lambok sajo, Bu. Pertamo, badan lah sabana litei, mato nan sabana takantuak, suaro lah sabana paro. Karena balega taruih tiap malam, ini barkah doa para jamaah, sehinggo hadir bisa pado malam kini. Jadi, balambok-lambok sajo lah, sudah beko kito baranti. Lah setuju tu? Nah, ambo hadir di siko lah lamo. Dulu yang mambawo ambo uda ambo jo, Uda Buyung, yaitu tokoh Sinaragung Pariaman. Ya, jadi beliau dulu yang mambawo ambo kamari, kini beliau lo yang mambawa batatang baliak kamari lah sekian lamo. Lah hampir ndak tahu lai jalan tadi tu. Dulu ambo datang jalan ndak sarancak kini doh. Kini tibo jalan lah sabana rancak. Tingga awak lai. Tingga awak lai. Jalan lah rancak. Surau lah rancak. Guru yang diundang rancak-rancak. Kamar mandi fasilitas lah sabana rancak. Tingga warga lai, jamaah lai. Tingga masyarakat lai nan ka diparancak. Sebab mamparancak surau tu mudah. Mamparancak masjid tu mudah. Tapi mamparancak orang yang maisi surau tu nan payah. Kebanyakan begitu. Dikarenakan casing itu ternampak, terasa indah, tetapi tidak menunjukkan isi casing itu indah. Orang walaupun rancaknyo kayak bidadari turun dari WC, rancak kan rancak turun dari WC namo ah. Kulitnyo mulus kayak batang pisang bakubak, licin kulitnyo. Wajahnyo rancak kayak binatang filem. Tapi belum tentu atinyo rancak. Belum tentu atinyo bagus. Belum tentu pangainyo rancak. Belum tentu sifatnyo bagus. Tapi kadangkala di balik wajah nan buruk, tersimpan hati nan sabana elok. Betul? Ada orang wajahnyo manangah, idungnyo pesek, matonyo celek, giginyo ciek, pokoknyo indak salasai bantuak, tapi atinyo rancak. Tapi kadang kito sering terpesona dan terpedaya sekaligus tertipu dengan wajahnyo yang sabana rancak, tapi atinyo cilako. Harato urang, haratonyo, parak urang, paraknyo, pusako urang, pusakonyo, laki urang. Oi. Oi. Saudara hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, penghormatan saya pada ungku-ungku, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pamuka masyarakat, seluruh para bundo kandung, seluruh para pemuda, seluruh para pemudi, seluruh para remaja, seluruh para remaji, santriwan, santriwati, pelajar, putra atau putri, semua para urang sumando awak nan bahadir pada malam kini, semuanya, seluruhnya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penghormatan kita juga kepada buya kita, guru kita bersama di tempat ini, di surau kita ini, yang telah mengawali beberapa hal kepada awak basamo. Tentunya dapat kita cerna dengan baik, yang kemudian nanti dapat kita aplikasi ke dalam kehidupan. Kita doakan guru awak, Allah berikan kesehatan badan, amin. Allah berikan kesuksesan dalam segala urusan, amin. Allah mudahkan rezekinyo, amin. Hiduiknyo dalam beramal, amin. Matinyo dalam beriman, amin. Di akhirat masuk sarugo, amin. Begitu juga terima kasih ambo kepada Uda Buyung, kakak ambo. Sabananyo ambo lah lamo ndak basobok jo beliau, dek saling kesibukan. Beliau sibuk manggaleh ameh di Pariaman, ambo sibuk lo jo ameh akhirat. Kami samo-samo toke ameh sabananyo. Cuma bantuak ameh beda-beda. Beliau ameh Pariaman, ambo ameh akhirat. Beda-beda. Dek sibuknyo toke ameh, jaranglah kami basobok. Jarang kami basobok, jarang kami bertatapan muko. Jadi beliau teleponlah kemarin-kemarin itu, beliau minta agar pada malam kini bisa hadir. Ko lah penundaan, rencana tanggal 2, tapi banyaknya jamaah yang berziarah, yang kemudian bertunda pada malam kini. Kebetulan malam kini lai kosong lo. Andai kato jo minta besok-besoknyo, alah ndak bisa lai. Ke Bangko, ke Jambi, dan ke tempat-tempat lain. Jadi, alhamdulillah, berterima kasih ambo kepada Uda Buyung, dapek bertatapan muka, dapat bertemu silaturahmi kembali. Mudah-mudahan seluruh yang berhadir pada malam kini mendapat rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Nah, ibu dan bapak yang dimuliakan Allah, pengajian Isra Mi'raj tentunya pengajian masa silam, pengajian masa lampau, pengajian masa dulu. Yang tadi kita sampaikan terjadi pada tahun 621 Masehi. Walaupun sebab musabab kejadiannya itu teratur, karena kulli syai'in bisababin. Setiap terjadi sesuatu, pasti dilandasi oleh sebab musabab. Sehingga sebabnya Isra Mi'raj pun dikarenakan oleh beberapa sebab. Ada riwayat menyatakan sebab meninggal istri tercinta, sehingga terjadi tahun kelabu pada saat itu, tahun duka cita bagi Nabi. Ada yang menyatakan untuk menjemput gelar Habibullah, kekasihnya Allah. Ada juga berpendapat dikarenakan tujuan menjemput salat 50 waktu. Ada juga berpendapat karena terjadi perdebatan langit dan bumi. Semua sebab musabab itu Sampai terjadinya Isra Mi'raj, dan semua yang terjadi dalam Isra Mi'raj, linuriyahu min ayatina. Hanya untuk menampakkan tanda-tanda kebesaran Allah, baik kepada Rasulullah maupun kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itu, sejarah Isra Mi'raj tamsil. Sejarah Isra Mi'raj itu contoh. Sejarah Isra Mi'raj itu merupakan cermin bagi kita. Apa yang terjadi kepada Muhammad, sesungguhnya terjadi kepada umat. Contoh, ketika Nabi dalam perjalanan Isra dibedah dadonyo, itu merupakan pembedahan yang terakhir, karena Nabi pernah empat kali dibedah dadonyo. Maka pembedahan yang terakhir pada saat Isra dan Mi'raj. Dibedah dado Nabi. Dalam riwayat dinyatakan untuk membersihkan. Padahal kita tahu, Nabi itu maksum. Nabi itu tak punya kesalahan. Nabi itu tidak punya penyakit hati. Nabi itu tidak punya penyakit batin. Nabi itu ndak punya penyakit busuk hati. Tapi kenapa Nabi dibedah? Tujuannya pembedahan untuk umat. Ah, sebabnyo, karena pembedahannyo zikir. Zikir syariat. La ilaha illallah. Sebab itulah kulli syai'in saqalah. Setiap sesuatu ada alat pembersih untuk membersihkan hati. Zikir kepada Allah. Nabi Muhammad dibedah dadonyo. Pembedahannyo lewat zikir syariat. Yang membedah Jibril. Bahkan pada saat itu, ibu dan bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujuan pembedahan itu tidak lain adalah untuk umat. Malam ini diundanglah ambo oleh panitia. Manga? Sebagai dokter bedah. Ah, sebab? Karena jamaah lah acok dibedah dek dokter biaso, dokter umum. Yang masuknyo tiap minggu, masuk tiap minggu, masuk tiap minggu. Jadi malam kini diundang dokter spesialis dari Kayu Tanam, Aceh, Banjarmasin. Kayu Tanam, Aceh, Banjarmasin. Indak ciek tampek doh, spesialisnyo ah. Manga tu? Untuk mambedah dado jamaah pado malam kini. Baa kok dibedah? Karena dado jamaah ko banyak panyakik di dalamnyo. Apa panyakik yang ado di dalam dadonyo itu? Panyakik busuk ati, panyakik iri ati, panyakik tamak, panyakik rakus, panyakik suudzon, panyakik macam-macam. Kan lah babadah, Buya, tiap minggu, lai, tapi indak abih panyakik tu doh. Dibedah hari Minggu kini, hari Senin masuk yang baru. Dibedah hari Minggu besok, hari Selasa masuk nan baru. Kini diundang bana dokter spesialis, badahlah sampai sado alahnyo. Agar 15 panyakik hati menurut Imam Qusyairi dalam Risalah Qusyairiyah halaman 45, ado 15 panyakik batin. Pado malam kini ambo bedah. Yang kemudian, kalaulah dibedah, maka hati kito akan barasiah. Kalaulah barasiah, jiwa lah tanang. Kalaulah tenang, hati taraso damai. Kalaulah taraso damai, insya Allah pikiran tenang. Kalaulah tenang, ndak ado masalah. Kalau ndak ado masalah, ibadah aman. Kalaulah aman, makan bisa batambuah. Kalaulah batambuah, paruik kanyang. Kalaulah kanyang, lalok bisa bakaruah. Kalaulah lalok bakaruah, usai lalok tacirik lasuah. Betul tidak? Karena dasarnyo dari hati. Di dalam badan nan sehat, tersimpan pikiran nan waras, nan elok, nan bagus. Kalau badan awak ndak sehat, ndak ado pikiran nan rancak, disebabkan hati nan selalu gelisah. Kalau hati lah mulai gelisah, pikiran lah kacau, jiwa ndak tanang, penyakit masuk. Sebab penyakit masuk pikiran. Makanyo sabananyo panyakik tu bukan dari sabalah, bukan dari urang sabalah, bukan dari urang sabalah. Kok kanai acok awak. Den elok-elok, kadang-kadang tu lah sakik tiba-tiba. Den curiga kini urang sabalah tu, ndak elok pangai tu. Patang baru pulang dapek dukun canu tu. Nah. Awak sakik, urang sabalah sasaran. Padahal yang urang sabalah ndak manga-manga doh. Ndak manga-manga, awak lah curiga ka sabalah. Sabab, dek karano hati awak ndak barasiah tadi. Kalau hati ndak barasiah, pikiran ndak tanang, jiwa ndak tentram, akhirnya yang terjadi, kita sibuk selain daripada Allah. Bukan sibuk dengan Allah, awak akan sibuk selain dari Allah. Kalaulah sibuk selain dari Allah, maka lepaslah Allah daripada awak. Berarti Tuhan awak bukan Tuhan Allah, tapi Tuhan awak Tuhan selain daripada Allah. Kalaulah Tuhan selain daripada Allah, ha, "Walyatlub rabban siwaya," kato Tuhan dalam hadis qudsi. "Walyatlub rabban siwaya." Silahkan kau cari Tuhan selain daripada Aku. Kama ka awak cari lai? Atau keluar dari bumiku. Kama awak ka pai lai? Maka oleh karena itu, hadirin, ibu dan bapak yang berhadir pada malam kini, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itulah, pengajian Isra Mi'raj itu hanya dua. Yang pertama Isra, yang kedua Mi'raj. Apa itu Isra? Isra adalah huwa tawajjuhun Nabi sallallahu alaihi wasallam lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Itu Isra. Isra adalah perjalanan Nabi, di mana Nabi berjalan, di mana Nabi diperjalankan oleh Allah pada suatu malam, lailan, pada suatu malam, dan perjalanan itu minal Masjidil Haram, dari Mekah Al-Mukarramah, tapeknyo tampek rumah Umi Ani, ilal Masjidil Aqsa, Palestina. Masjid Palestin yang sekarang posisi dalam keadaan aman, dek karena ada gencatan senjata. Mudah-mudahan warga Palestina diberikan perlindungan oleh Allah, masyarakatnyo damai dan makmur. Amin, ya rabbal alamin. Jaraknyo antara Mekah Al-Mukarramah sampai Masjid Baitul Muqaddis yang dinamakan Isra dalam ayat ini, itu jaraknya cuma 1.239 kilometer. Jaraknya cuma 1.239 kilometer. Yang jaraknya 1.239 kilometer ditempuh oleh Nabi, berhadapan jo masalah, berhadapan dengan problema, berhadapan dengan keadaan-keadaan. Nabi aman. Kenapa aman? Karena lah diawali pembersihan hati lebih dahulu sabalun berangkat ke negeri Taibah. Pemberhentian pertama. Makonyo tujuan awak malam kini, kalau ka bajalan, kalau ka pai, kalau ka barangkek, kalau ado nan ka dituju, walaupun jaraknyo 10 kilo, walaupun jaraknyo 20 kilo, apolagi sampai 1.239 kilometer, itu samo dari Sumatera Barat, kemudian masuk Medan, kemudian masuk Banda Aceh, kemudian masuk Meulaboh, masuk Tapaktuan, masuk Subulussalam, masuk Sibolga. Itu jaraknyo 1.239 kilometer. Lari otonyo 70, 60, 80, 2 hari 2 malam. Kalau jaraknya yang sekian, dipastikan awak akan berhadapan dengan bermacam-macam. Dipastikan mato awak akan mancaliak macam-macam. Dipastikan kaki awak akan malangkah macam-macam. Dipastikan tangan awak banyak nan kito awai macam-macam. Dipastikan akan berhadapan dengan bermacam-macam. Kalau sudah sedemikian, mako awak harus hati-hati. Baa caronyo? Dibarasihan jiwa awak lebih dahulu. Kalau lah dibarasihan jiwa awak lebih dahulu, maka tentunya akan mendapat ketenangan dalam perjalanan tersebut. akan mendapat kedamaian dalam perjalanan tersebut, maka dipastikan perjalanan awak aman. Asbab aman, ndak terpesona lagi, ndak terpengaruh lai. Kok ado kayo urang sabalah, kayolah, alhamdulillah. Kok rancak urang sabalah, rancaklah, alhamdulillah. Kok balaki urang sabalah, balakilah, alhamdulillah. Kok mati urang sabalah, mati. Innalillah. Awak kini kan banyak masalah. Banyak masalah. Kayo urang, awak bermasalah. Yang membangun urang, awak yang dak lamak lalok di sabalah. Beli oto urang sabalah, naik darah awak sorang di sabalah. Baralek urang sabalah, awak nan heboh sorang di sabalah. Balaki urang sabalah, awak takajuik mati sorang di sabalah. Nan balaki aman, awak nan manga-manga mah. Alhamdulillah. Ha? Di sabalah beli kulkas, kulkasnyo ndak sembarang lo, tigo pintu kateh tinggi ho. Takajuik awak di sabalah, indak takajuik sajo, langsung manggaretek. Manga, kedinginan, manggigi sorang dek mancaliak kulkas sabalah. Koslek kulkas sabalah ka sabalah. Yang punyo kulkas ndak baa-baa dinyo doh. Awak yang indak ado bakulkas manggaretek. Jam 4 sore udah pulang karajo batanyo, "Baa kok manggaretek, Yang?" "Koslek dah." Udahnyo nan koslek aja. Karena itu, Nabi dalam perjalanan Isra aman, asbab aman, lah barasih. Awak kalau kepingin aman dalam perjalanan, barasih lo. Jua kito barasih, zikir. Baa caro mambarsihkan jo zikir? فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. Apabila awak selesai mengerjakan salat, fadzkurullah. Berzikir. Ah, zikirnyo Buya usai salat tu. Dijawab oleh Nabi. Ah, kato Nabi, "Man sabbahallahu fi duburi kulli salatin." Barang sia sajo nan selesai salat limo waktu, duburi kulli salatin, nyo sabbahallah, mereka bertasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bara tasbih nan kito baco, salasan wa salasina, 3 dan 30, atau lebih akuratnya 33. Wa hamidallah, bertahmid kepada Allah, salasan wa salasina. Wa kabbarallah, bertakbir kepada Allah, salasan wa salasina. Wa khatamul mi'ah, ditutup jo satu kalimat seperti la haula wa la quwata illa billah atau la ilaha illallah. Maka mereka yang langgeng istiqamah dengan hal itu, ghufirat khatayahu walau kanat mislat dabaril bahri. Allah ampunkan doso-doso awak, walaupun doso awak sebanyak buih di lautan. Alhamdulillah. Ambo yakin nan hadir di surau malam kini ko, yang hadir di surau kini termasuk ambo. Awak ndak talapeh dari doso, betul? Nampak dari wajah awak sia nan banyak-banyak doso ko nampak. Apolagi kalau dibawa ke pengajian. Orang yang paling banyak doso tu dak tahan dalam pengajian, sabanta duduk takulai tu. Sebab barek jo doso. Takulai. Jadi, sia nan takulai-takulai, anyo tu. Nyo tu, ha, manandoan doso banyak tu. Ha, baa pun dipatagak ka ateh, nyo takulai baliak. Karena kerambi kalau buahnyo banyak di ateh, baoyak nak batang tu. Baoyak batang tu. Sengenek kanai angin, baoyaknyo. Wah, baoyak kerambi tu. Ah, maksudnyo tu, buah den banyak, buah den banyak, buah den banyak, kecek kerambi tu. Kalau awak, bah, ah, doso den banyak, doso den banyak. Oh, Oi. Awak ko ndak boneh sadonyo ko doh. Jadi kecek rajin ka surau ko boneh ndak? Ustaz, awak rajin ka surau mangaji, rajin danga ceramah, rajin awak boneh. Alun tantu. Di dalam awak basamo kini, ado nan boneh, ado nan ampo. Oh, ndak ka mungkin boneh sadonyo. Cek duo pasti ado nan ampo. Kalau indak kami laki-laki nan boneh, awak padusi mungkin cek duo nan ampo. Kalau indak awak padusi cek duo nan ampo, kami boneh sadonyo. Oi. Oi. Bako bagalakan kami boneh. Ndak katuju ibu-ibu laki boneh doh. Bak salahnyo kalau laki ampo masalah panjang. Sampai anak, sampai cucu dapek ampo beko. Kalau lah cucu jo anak ampo, ndak ado lai doh. Berarti ampo sadonyo lai. Tapi kalau ibu-ibu ampo agak cek duo, bialah kami cari nan boneh sudah ko. Oi! Jamaah! Oh, jamaah! Alhamdulillah. Nah, jadi kita ambil kesimpulannyo yang saketek tadi. Maksud ungkapan ambo tadi. Maksudnya, setiap manusia tidak terlepas dari bermacam kesalahan. Makin tinggi status sosialnya, makin kencang godaannyo, makin besar ibilih yang ka manggoda awak. Kalau ambo Ustaz Maulana, ibilihnyo di ateh Ustaz Maulana lo santingnyo. Kalau awak rancak, ibilihnyo labiah rancak daripado awak yang rancak tu. Berarti ibilih tidak akan pernah goyah, tidak akan pernah mundur, tidak akan pernah tidak mau. Dia tetap berusaha bagaimana awak terpesona, terpedaya. Untuk atu, biar awak bisa bakawan jo nyo besok di akhirat dalam nerako. Sebab itulah tujuan Isra Mi'raj dibarasiahan hati tu. Perjalanan hidup singkat, karena Isra hubungan dengan dunia, Mi'raj hubungan dengan akhirat. Isra hablum minan nas, Mi'raj hablum minallah. Isra jangka pendek, Mi'raj jangka panjang. Isra dunia, Mi'raj akhirat. Karena itu tadi kita bilang, yang dinamakan Isra huwa tawajjuhun Nabi sallallahu alaihi wasallam lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Isra ko cuma perjalanan yang diperjalankan pada malam yang kalam, pada malam hari, yang jarak tempuhnyo cuma 1239 kilometer. Lebih akuratnyo dari mulai Mekah Al-Mukarramah sampai Masjid Baitul Muqaddis, Palestin. Perjalanan yang seperti itu diisyarahkan berjalan malam. Baa kok malam ndak siang ndak nyo? Kok malam? Siang kan bisa. Menandakan perjalanan malam itu adalah perjalanan yang aman. Ibadah pado malam hari, ibadah yang nyaman. Urusan pado malam hari, urusan yang aman. Kini dimanfaatkan orang, mancilok kambing di sabalah pado malam, aman. Nyo cilok ayam urang sabalah malam, aman. Nyo bawa lari bini sabalah malam, aman. Woi, supayo ndak takantuak. Kalau luruih sajo ambo kan takantuak beko. Karena kato guru ambo, dakwah tanpa seni lebih bersifat mengejek daripada mengajak, lebih terasa memukul daripada merangkul, lebih bersifat sentimen ketimbang argumen. Akibatnya orang merasa agama sebagai beban, tujuan dakwah tidak tercapai. Mako ndak salah saketek kito bawa humor-humor galak-galak ndak, tapi jan galak-galak bana. Jan galak-galak bana, karena dibatihan Nabi galak ko 2 senti ka ateh, muncuang 2 senti lo ka bawah. Ah, tu bateh galak tu. 2 senti ka ateh, 2 senti ka bawah. Alah tu. Ko kan galak lah, kok, kok, kok. Lah batu inti anso kadang. Oi. Amak. Jadi amak ambo tu lah sakik. Sakiknyo tutuik-tutuik ale. Dah tahu pawi baliau le galak. Nah, Nabi sajo galak tu 2 senti ka ateh, 2 senti ka bawah. Tapi begitu beliau senyum tapi galak, galak tapi senyum, sehingga sampai orang yang melihat pun payah menilai Nabi sedang galak apa sedang senyum. Payah menilai. Awak kan bisa menilai, kok galak, takako tagalak tu, kuak, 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 ya. Kok senyum, senyum, senyum saketek. Awak bisa membedakan senyum takako, galak takako. Nabi, payah kito bedaan. Nabi sedang galak atau sedang senyum. Sehingga para sahabat menilai, kalau bahasonyo mengisyaratkan kepada tujuan ketawa, berarti Nabi sedang ketawa. Tapi kalau bahasanya sedang menyindir sesuatu dalam pemahaman agama, berarti Nabi senyum. Bahkan ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, bagaimana ya Rasul ketika para sahabat melakukan sesuatu yang tidak engkau lakukan ya Rasul? Tapi yang dilakukan para sahabat itu tidak menyalahkan agama." Nabi tidak jawab, tapi Nabi senyum. Nabi tidak jawab, tapi Nabi senyum. Artinya tidak dilarang, tapi boleh dilakukan. Makanya dakwah itu bukan bid'ah, ceramah itu bukan bid'ah, maulid Nabi bukan bid'ah. Sesuatu yang mendatangkan manfaat dan menumbuhkan pahala oleh ilmu fikih dikenal dengan sunnah hukumnya. Makanya ado bid'ah zalalah, ado bid'ah hasanah. Bid'ah zalalah memang dilarang, bid'ah hasanah tidak dilarang dan boleh dilakukan. Kok dikarajoan dapek pahalo, kok ditinggaan tidak badoso. Begitu juga pengajian Isra Mi'raj. Oh, kito lakukan Isra Mi'raj rancak, dapek pahalo, dapek ilmu. Oh, ndak kito lakukan, ndak jadi masalah. Ndak jadi masalah. Tapi rugi. Kenapa ruginya? Tak dapek pahalo. Ibu dan bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, dalam konteks seperti yang kita katakan tadi, apa yang mesti kita perhatikan dalam perjalanan itu? Yang mesti kita perhatikan dalam perjalanan itu adalah hati. Kenapa hati perlu kita perhatikan? Karena hati sensitif. Baa kok sensitif? Mudah takanai virus. Baa kok takanai virus? Karena hati ko akan tertutup oleh zulmah-zulmah, bintik-bintik hitam. Dari mana datang zulmah itu? Bil maksiatillah. Disebab hati itu bermaksiat dengan Allah. Awak ado duo anggota badan mambikin doso. Doso zahir, doso batin. Doso zahir, doso mato, doso talingo, doso muncuang, doso tangan, doso kaki. Kan ado istighfar awak di surau-surau. Astaghfirullahal'adzim min kulli dzambil adzim wa min maksiatin. Sah? Dapek ibu-ibu dah. Itu kan sering kito baco pagi-pagi, senang dilantunkan oleh ungku-ungku awak. Zahiran wa batinan, qaulan wa fi'lan, dan lain seterusnya. Memohon ampunan kepada Allah dari doso-doso zahir. Doso mato mancaliak nan elok, ndak elok. Doso talingo mandanga yang ndak elok. Doso muncuang bakato yang ndak elok. Doso tangan maawai yang ndak elok. Doso kaki malala ka tampat yang ndak elok. Betul apa betul? Ini doso zahir. Tanpa kito sadari, ketika zahir diarahkan kepada maksiat, maka maksiat itu akan mongontak kepada batin. Contoh, awak bajalan ka sabalah, lalu di sabalah awak mota, dalam mota nan buruk, yang tasabuik si anu, si anu, minantu si anu, laki si anu, bini si anu, si anu, si anu, si anu, si anu. Sampai habih laki si anu, laki si anu, laki si anu, ndak ado laki yang ka diota lai, hanyo lakinyo nyo ota ka urang lai. Laki den, laki den, laki den. Ko akibat muncuang. Akibat muncuang, Bu. Baa kok bisa tasabuik itu? Karano di dalam kumuah. Apa penyakit yang di dalam mambuek kumuah? Penyakit hasad. Penyakit hasad. Punya penyakit iri hati di dalam. Punyo panyakik ndak katuju jo urang. Panyakik SMS. Senang malihat orang susah, susah malihat orang senang. Kok dapek sanagari ko awak nan paling kayo. Kok dapek sanagari ko awak nan paling rancak. Kok dapek sanagari ko awak nan paling sadonyo. Kalau iyo takato iduiklah awak sorang di nagari ko. Salabiah ndak usah iduik lai. Ka manga awak lai? Kalau sorang awak ka ma ka pai lai? Ka pai ka sinan urang ndak ado doh. Pai sinan urang ndak ado doh. Pai situ urang ndak ado doh. Awak sorang. Ujuang-ujuang mati den, ya Allah. Mati den, ya Allah, mati. Hiduik iko lasuhnyo basamo. Ado yang rancak, ado yang buruk, ado nan tuo, ado yang mudo, ado yang kayo, ado yang miskin, ado yang boto, ado jalan kaki, ado nan putiah, ado nan itam, ado nan balaki, ado yang marando tagang. Kan itu sabananyo iduik. Kan itu. Betul kan? Ado keseimbangan. Sedangkan tangan sajo duo, bajalanlah, ciek ka muko, ciek ka balakang, ciek ka balakang, ciek ka muko. Baa jalan, sanang balenggang-lenggang bagini. Tapi cubo kalau bajalan duo-duo, tagang ka muko, apa? Baa bantuak, ah? Cubo pikialah. Hah? Duo-duo tangan ka muko, bantuak pocong. Kalau sempat bajalan tu, takato urang bajalan, awak ka lewat, hanyo takako ka, takako, ha. Pasti mundur, mundur awak. Aku taruih, Pak, taruih, Pak, taruih, Pak. Manga takako ka, manga ko? Ha? Tapi coba, ciek ka muko, ciek ka balakang, sanang takako. Ha. Awak juga begitu. Ado yang kayo, ado yang miskin, ado yang rancak, ado yang buruk. Hidup ko kan dunia. Dunia itulah yang singkat tadi. قل متاع الدنيا قليل. Kehidupan dunia ko kehidupan yang samantaro. Kehidupan yang sabanta. Kehidupan yang dak lamo. Maka agar aman dunia ko, barantilah awak limo kali dalam satiap hari. Sebagaimana Nabi baranti limo kali dalam Israknya. Aman dunia. Tapi kalau ndak mau baranti limo kali dalam sahari, maka dunia awak ndak aman. Baranti limo kali. Bilo baranti partamo? Sumbayang subuah. Bara sumbayang subuah? Duo rakaat. Ah, hubungan awak duo rakaat? Ciek angok naik, ciek angok turun. Cubolah, angok sakali sudah naik, ndak turun-turun. Hah? Bayanginlah. Cukana-kanalah diri awak. Hah? Kini awak iduik diagiah angok oleh Tuhan normal. Sakali ka ateh, sakali ka bawah. Sakali ka bawah, sakali ka ateh. Allahu, hu Allah. Allahu, hu Allah. Terserah hu Allah boleh, Allahu boleh, samo je tu. Ah, cuba kini sakali ko nah turun sajo angok. Ndak naik-naik, ka manga awak lai? Ndak mancaliak matoari awak lai doh. Ha? Kini lah diagiah angok, ciek naik, ciek turun, mada lo, akengkang lo, acilako lo, apange ndak lo salasai. Ah, bara sayang leh Allah ka awak. Sumbayang awak, diagiah jo rasaki. Indak sumbayang awak, diagiah jo rasaki. Kadang-kadang Allah ko labiah sayang lo kapado yang ndak sumbayang. Ah, contohnyo, ndak ado sumbayangnyo, ndak ado ka suraunyo, ndak ado puasonyo, rasakinyo malimpah-limpah. Manggaleh lontong, laku, habih lontong, nan manjual lontong dibali urang kadang. Bara mudah rasakinyo. Ternak ayam, kambang, tanam lado, rancak, tanam karambi, babuah, jadi toke kambing, oh, laris. Ndak ado sumbayang, rasaki malimpah-limpah. Awak nan sumbayang tiap hari, zikir banyak-banyak, ka surau rancak, acok-acok, tapi rasaki kadang payah. Ha, manggaleh lontong, ndak ado laku doh. Manggaleh pecal, ndak ado urang bali doh. Ternak ayam, sadang kambang kanai akuk punah sadonyo. Ternak kambing, mandul, 8 tahun manikah, ndak ado punyo anak. Urang sabalah ndak ado laki, duo anak. Bayangin, bayangin. Oi, oi, sayang dak Tuhan ka urang dak sumbayang? Sayang. Bukan dak sayang ka awak, awak sayang jo. Cuma nyo agiah kasih sayang ka yang dak sumbayang dulu. Baa kok nyo agiah kasih sayang ka urang dak sumbayang dulu, Buya? Karano nyo di akhirat dak dapek kasih sayang lai. Diagiah kini kasih sayang. Ah, kato Tuhan, ah, sananglah ang iduik, aden agiah kandak ang kini. Ah, kandak, ah, manikah nang, hari Jumat manikah, hari Minggu lahia ciek. Nah, mudah rasaki. Awak lah 8 tahun, ndak do sampai kini doh. Urang sabalah, tabangah-bangah, ah, hari Jumat manikah, hari Minggu lahia ciek. Jumat manikah, Minggu lahia ciek. Mudah razakinyo. Mungkin produk Jepang campur India mungkin tu, Pak. Itulah kato Nabi, "Ad-dunya sijnun lil mu'minin, wal jannatu lil kafirin." Dunia ko penjaro bagi orang mukmin. Baa kok penjaro bagi orang mukmin? Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah saya membiarkan saja kamu beriman kepadaku? Wa hum la yuftanun. Sementara imanmu belum kami uji lebih dahulu. Diuji awak jo bermacam-macam. Jadi jangan bapikir awak baa Tuhan ko ndak sayang ka awak. Awak lai sumbayang tapi rezeki payah. Rancak ndak sumbayang takah urang sabalah, ndak pernah ka surau doh. Bahkan bangih-bangih nyo mancaliak urang ka surau. Kadang-kadang sampah-sampah campak ka surau. Nyo makan cubadak, kuliknyo ka surau. Kadang-kadang WC ado rumahnyo, nyo sangajo buang cilik ka surau. Oi. Oi. WC ado di rumahnyo, sangajo nyo buang cilik ka surau. Ah, ndak baa tu dah, biarlah. Kan lah satonyo ka surau namonyo tu. Awak ka surau sumbayang, nyo ka surau tacirik, alah tu. Samo-samo ka surau namonyo. Cuma karajo beda-beda. Karajo awak sumbayang, karajonyo tacirik. Samo-samo ka surau. Tinggal nilai Tuhan. Dinilai awak dek sumbayang, dinilai lo nyo dek tacirik. Ditanyo oleh Tuhan, "Lai do ka surau salamo iduik?" "Lai, Pak." "Barakali sahari?" "Tigo." "Manga ko ka surau?" "Tacirik." Alah tu. Kalah do jawaban tu. Daripado rumah dakek surau, jankan sumbayang, jankan tacirik, memang ndak pernah mampi ka surau. Ako nan kito masalahan. Kalau lah ka surau laki awak tu, bialah. Kok ndak ka masuak surau, bialah. Lai tacirik, alhamdulillah. Nah, kita ulang kembali. Nah, apa penyakit tadi? Penyakit hasad. Hakad, dengki, benci. Suuzan, penyakit buruk sangko. Kibir, penyakit sombong. Nah, penyakit sombong ko perlu dihilangan. Awak kan ngetren tu jo penyakit sombong. Sombong tu dalam bahaso awak kan ongeh namonyo tu. Oh, ongeh. Bapitih sangenek, ongeh. Barumah ciek, ongeh. Bagaji ketek, ongeh. Balaki ngenek, ongeh. Laki urang sagadang tonggak surau. Ndak ado nyo ongeh doh, anak-anak. Awak laki ngenek, ongeh lah. Apo nan ka diongehan? Laki urang sagadang tonggak surau. Ndak ado nyo ongeh doh. Awak ngenek, ongeh lah, laki den, laki den, laki den. Indak boleh kibir. Atu kibir, sombong. Tidak boleh. Ako sombong. Tanamkan sikap tawadhu. Orang tasawuf mengatakan, orang tasawuf itu tidak gembira kalau dunia ado padonyo, dan tidak dukacita kalau dunia tidak ada padanya. Itu orang tasawuf. Baco lah zuhud. Kalau lah zuhud, sekedar. Pitih saketek, cukup. Rumah ketek, cukup. Untuak apo kadang-kadang rumah ka tingga jo nak? Hah? Ka tingga jo. Ketek, cukup. Gaji ketek, cukup. Laki ngenek, cukup, cukup. Bagalak ah ko, ibu-ibu kalau pencemeeh kadang. Mandanga laki ngenek. Oi, oi, cukup, cukup, itulah yang namonyo qanaah. Qanaah, cukup. Cukup itulah yang kato Nabi, "Laisal ghina an kasratil aradi, walakinnal ghina ghinan nafsi." Orang yang kayo bukan orang pitih banyak, tapi orang yang kayo itu adalah orang yang selalu merasa, itulah kayo awak tu, cukup. Untuk apa pitih banyak-banyak? Ako kadang-kadang ongeh. Ongehnyo. Dek karano baru panen karambi kapatang, hargo karambi kini sadang maha, dapek karambi banyak. Kamudian nyo bali ameh sameh di toko Sinar Agung Dabuyung di Pariaman. Sameh. Pulang dari Pariaman, ongeh muko rumah sabalah. Baputa, bapiuah-piuah tangan. Sameh tu ah, aleh lacah urang sabalah. Sabalah, rumah sabalah lacah dek bajalannyo ilia mudiak. Sameh. Baa lo kalau 14 ameh, mungkin banjir rumah sabalah mungkin. Ha? Ongeh sameh. Apo nan kito ongehan? Ameh tu titipan. Karambi ndak lo awak tanyam, ndak yang nanam. Sia nanam? Apak awak dahulu. Ndak ado nyo ongeh. Awak ndak barang awak, panjek karambi urang nanam. Yang rawat urang, awak tingga maambiak karambi, dapek pitih bali ameh, ongeh lo. Ongeh. Urang sabalah 14 kilo amehnyo. 14 kilo amehnyo. Ndak ado nyo ongeh doh. Anok-anok sajo. Anyo ota kurang banyak. Ameh den 14 kilo, 14 kilo. Di takatunyo. Ndak, haning-haning sajo. Diambiak ameh tu disimpan dalam peti. Petinyo dikunci. Petinyo dimasuakan dalam leci. Leci dikunci. Leci dimasuakan dalam lemari. Lemarinyo kunci. Lemarinyo baok dalam kamar. Kamarnyo kunci. Kamarnyo bikin dalam rumah. Rumahnyo kunci. Rumahnyo bikin pakai pagar. Gerbangnyo kunci. 14 kilo amehnyo, enam kuncinyo. Anok-anok sajo. Awak sameh, ongeh, sameh, sameh, sameh lah. Apa yang kita sombongkan? Semua yang ada dalam diri kita, dunia, perjalanan pendek dari Mekah sampai Masjid Baitul Muqaddis. Biar aman, mako datanglah ke masjid. Sehingga isyarahnyo Nabi, dijalankan perjalanan tersebut dari masjid ke masjid. Dari masjid ke masjid. Kalau lah kembali ke masjid, lah bajalan ke masjid, hati terpaut ke masjid, sungguh pun sampai di rumah hati ke masjid, insya Allah aman hiduik awak. Isyarah perjalanan Nabi kembali ke masjid. Manga ke masjid Baitullah, rumah Allah? Manga itu zikrullah, ingek Allah. Baca ingek Allah, zikran kasiran, sebanyak-banyak. Kalau lah hati ingek Allah, maka jiwa akan tenang. Tatmainnul qulub, kito terimo. Hati akan tentram. Tenang. Kalau lah tenang, bermusyahadah, bermujahadah, bermuraqabah, aman. Man zayyana zahirahu bil mujahadah, hassanallahu sarairahu bil musyahadah. Barang siapa menghiasi zahirnya jo mujahadah, Allah bersumpah akan memperbaiki batinnyo jo musyahadah. Apa itu musyahadah? Kasyful hijab. Diangkek pembateh hijab dengan Allah. Makonyo Nabi kita diawali dalam perjalanan itu dengan pembersihan hati. Sabananyo awak nan harus dibersihan hati, kama ka bajalan. Nah, jo a dibersihan hati Nabi? Zikir syariat. Ah, zikir syariat. La ilaha illallah. Kalimah yang ampek. Ah, tu kalimah yang ampek. La ilaha illa Allahu. La ilaha illa Allahu. Dalam kalimah yang ampek, takluk sifat Allah 20. Sifat Allah 20 dibagi di ateh ampek. Yang pertamo sifat nafsiah, yang keduo sifat salbiah, yang ketigo sifat ma'ani, yang keampek sifat ma'nawiyah. Saampek sifat-sifat ini takluk dalam kalimat la ilaha illallah. Karena itu la kalimah syariat. Jalan yang zahir, af'al pado Allah, tubuh pado awak. Ah, tubuh awak, koa. Ah, koa, Adam. Apo itu Adam? Aia, api, angin, tanah. Daging dari tanah, kembali kepado tanah. Tulang dari air, kembali kepado air. Urek dari angin, kembali kepado angin. Darah dari api, kembali kepado api. Daging kembali kepado tanah, tanah kembali kepado air, air kembali kepado angin, angin kembali kepado api, api kembali kepado cahaya Nur Muhammad. Laulaka ya Muhammad, ma khalaqta aflaka. Jikalau tidak ada engkau ya Muhammad, aku tidak akan menciptakan langit dan bumi. Tubuhku Adam, diriku insan. Tubuhku insan, diriku Muhammad. Tubuhku Muhammad, diriku wujud Allah. Sabana-bana insan Muhammad, sabana-bana Muhammad insan. Sabana-bana insan rahasio, sabana-bana rahasio wujud Allah. Al-insanu sirri wa ana sirruhu. Insan rahasio aku, dan aku rahasio insan. Allahu kajubti wa ana kajubtihi. Allah saumpamo baju aku, dan aku saumpamo bajunya Allah. Anta ana, ana anta. Engkau itu aku, aku pun engkau. Itulah dalam pepatah, tidaklah susah mencari bilah, bilah lah ado dalam buluah. Taklah susah mencari Allah, Allah lah ado dalam tubuh. Dalam buluah ado babuluah, dalam buluah pandan baduri, dalam tubuh ado batubuh, dalam tubuh insan badiri. Namun dalam konteks itu, sebagaimana Ali ditanya oleh seorang laki-laki, "Ya Ali, karamallah, bagaimana kau mengenal Tuhanmu?" Lalu Ali menjawab, "Ariftu Rabbi bi Rabbi, aku mengenal Tuhanku dengan Tuhanku." Dalam konteks itu, tafakkaru fi sifati, wala tafakkaru fi zati. Berpikirlah kamu tentang sifat-sifatku, dan jangan pernah kau berpikir, menelusuri, mencari tentang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalannya, man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu, fasadal jasadahu. Sia yang lah mengenal diri, sungguh dia dapat mengenal Tuhannya. Sia yang lah dapat mengenal Tuhannya, maka lenyaplah dirinya. Selagi kita masih takana dalam diri dunia, masih tabayang diri awak, masih taraso hal-hal yang ado, maka tak pernah nampak wujudnyo Allah. Maka memandang wujud yang banyak, nyato wujud yang satu, memandang wujud yang satu, maka lenyaplah wujud yang banyak. Oleh karena itu, saudara hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut. Lanjut. Jam 10.30. Dia masih talok mandanga? Ambo ndak talok mangecek lai. Nah. Kemudian, yang perlu kita jago dalam perjalanan dunia yang dikenal dengan Isra. Karena Isra itu Nabi menempuh ampek alam. Alam pertama, alam dunia. Itulah dari mulai Mekah sampai Baitul Muqaddis, itu alam dunia, alam bawah. Alam jasad yang berhubungan dengan tubuh, yang nampak oleh tubuh, yang selalu berhadapan dengan tubuh, alam jasad. Kemudian, yang perlu kita jago dari hati tadi, yang perlu kita jago kembali tidak lain adalah penyakit ujub. Ndak boleh. Ah, tu penyakit ujub. Merasa sempurna dari orang lain. Merasa awak lah yang paling rancak, selebihnyo buruak. Awak lah yang paling kayo, selebihnyo bansek. Awak lah yang paling hebat, selebihnyo indak. Sehinggo ongehnyo tibo, sombongnyo datang, angkuhnyo luar biasa. Kok mangeceknyo maninggi taruih, dak pernah marandah. Apak den, amak den, etek den, apak den, amak den, etek den. Bantuak urang ndak bapak, ndak bamak, ndak baetek. Nyo sorang ndak baetek bamak. Apak den, amak den, etek den. Jadi zikir pagi jo siang. Apak den, amak den, apak den, apak den, amak den. Oi. Oi. Nah, ko ndak boleh kito pakai penyakit tu. Apolagi awak ko ambo caliak-caliak ko. Ko tiap minggu Buya Busani memberikan tausiah rohaniah kepada awak. Alah saatnyo awak mengamalkan hal-hal yang elok, karena lah abih maso nan buruk-buruk. Karena yakin ko sadonyo mati lai ko. Ko ndak awak dah lamo lai ko. Ambo caliak-caliak ko, ha, ujuang ka ujuang ko, ha. Ko apolagi baris depan ko. Ko baris depan ko, ha. Ko ndak ka lamo lai tu doh. Ndak ka lamo. Ha? Hati-hati, hati-hati, ndak lamo lai doh. Ha? Ndak lamo, karena kematian tu bisa mumbang areh, karambia mudo areh, tuo areh, mudo areh. Tapi tetap mati. Pado adatnyo, biasonyo kematian kan yang tuo-tuo dulu. Ah, pado adatnyo. Tapi kalau Tuhan tasasak maambiak, baa lai tapaso. Ah, barangkek, yang mudo abih, yang tuo pun salasai. Tapi kalau dicaliak-caliak pado adatnyo, akolah yang di muko, di muko. Ndak bara lamo lai tu. Hati-hati. Bara taun lai, Buya, kami yang di muko ko, Buya? 2 taun lai. 2 taun lai. Kini 2025, 2027 barangkek. Ha? Kok ambo magiah kode kini? Kok batua kecek Tuan 2 taun lai? Berarti batua itu kalamnyo tu. Kok indak batua kalam ambo tu? Ha? Dalam hal itu, bagaimana kemudian mempersiapkan modal untuk, karena awak ka mati, mati ko ndak aneh. Yang dikecek mati ko aneh. Mak aneh mati, Buya, ndak? Baa ko aneh? Apak ko tadi malam mota-ota, tahu-tahu paginyo lah matinyo. Ndak aneh tu, iyo tu. Mota tadi malam mati pagi. Yang aneh, tadi malam nyo mati, pagi nyo mota-ota. Ayo aneh namonyo tu. Ayo aneh. Baa aneh. Apak ko mati malam, tahu-tahu pagi mota-ota. Ndak usah ambo. Bini yang lalok jo nyo tu kabur tu mancaliak bini laki mota-ota. Apak kalau mati baa ko mota dah. Ah, lari tu. Itu yang aneh. Tapi matinyo tetap, malamnyo mota pagi mati pasti. Persoalannyo bukan masalah hiduik jo mati. Persoalannyo, "Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad." Ah, nan alah kito pabuek untuak ari esok akhirat. Itu sajo. Tadi di awal mulai lah ambo baco ayatnyo Al-Kahfi ayat 110. "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha." Barang siapa mereka ingin bertemu jo Allah, mereka harus punya amal yang saleh. Ibadah badaniah, salat. Ibadah kalbiah, berzikir, baca Quran. Ibadah maliah, infak, zakat, dan sadakah. Tigo ko. Ha, kalau dalam hadis yang lain mau caliak, ampek. Aman di alam barzah, ampek pakaro. Pertamo, rajin semayang. Yang keduo, rajin baca Quran. Yang ketigo, rajin berzikir. Yang kaampek, rajin bersadakah. Kalau lah ado ampek pakaro tu, aman di alam barzah. Kalau lah aman di alam barzah, aman lo di akhirat. Baa ko takah tu, Buya? Karena alam barzah penentuan. Tempat penghabisan dari dunia, tempat pertama untuk akhirat. Kalau selamat di alam barzah, selamatlah di akhirat. Kalau sengsara di alam barzah, maka menderitalah sampai kiamat. Penentuannyo alam barzah. Makonyo awak wajib mancari ampek pakaro, biar aman di alam barzah. Pertamo, jangan tinggal semayang. Yang keduo, rajin baca Quran. Yang ketigo, rajin berzikir. Yang kaampek, rajin bersadakah. Kalau lah ado ampek pakaro tu, aman, mako mulai besok kok ka mati, matilah. Buya, ambo ka mati. Boleh. Boleh. Alah ado ampek, alah. Barangkeklah. Tapi kalau alun ado, semayang masih tingga, baca Quran pamaleh lo, danga pangajian maakuk-akuk lo, bazikir ndak lo, basadakah ceke pulo, mambana ambo, jan cubo-cubo mati. Mambana ambo. Tapi kalau mati jo awak, mati jo awak, terserah, ambo ndak tanggung jawab. Alah ambo kecek jan mati, awak mati jo. Pak Ustaz, yo. Tetangga ambo mati tadi. Mati, yo. Lai ado semayang? Ndak. Lai ado baca Quran? Ndak. Lai ado bazikir? Ndak. Lai ado basadakah? Ndak. Nyo mati, yo. Nekat paja tu. Nekat. Bako nekat indak ado ciek alah mati. Sedangkan yang alah ado alun tantu salamaik. Anyo ndak ado ciek alah ka mati lo. Ado yang mati. Manga tu. Dipikianyo mati ko lasuah. Ha, dipikianyo mati ko lasuah. Ha, bukti ko alah mati. Ndak bisa baliak-baliak sampai kini doh. Kepingin den ka baliak, ndak bisa. Kok ka baliak nyo ampek kaki kalua lai. Kalau ka baliak, ado ka baliak lai, ampek kakinyo, babulu badannyo, ah tu. Ah tu, kok ka baliak. Orang-orang yang alah ado ampek pakaro tu, selamatlah mereka. Jadi kini bawa. Selagi umur masih ado, kesempatan masih banyak, pergunakanlah limo sabalun datangnyo limo. Perguna waktu mudo sabalun datang tuo. Kini awak lah tuo, mudo lah abih. Lai ado ciek duo lai yang mudo-mudo. Pergunakan luar biasa. Pergunakan waktu mudo. Karano lah tuo ko banyak nan lah kanai. Lutuik kanai, mato kanai, otak kanai, sado kanai. Kalau tuo, ndak ado salamaik lai lah tuo ko doh. Goyah sadonyo. Ense lah longga, baut lah lapeh, blok lah lapang, nak kacang-kacang lah pacah. Ha? Alai. Kalau lah tuo takah mak ambo, mohon maaf, mohon maaf, mak, yo. Takah mak ambo ko. Ko takah mak ambo ko, ko ense ndak kuat lai doh. Ha? Cek, duo, tigo, ampek, ko cek dia tu masih mudo saketek. Cek, duo, tigo, ampek, kacamoto tu. Iko nak kacang-kacang lah ratak ko, Pak. Di bawah mandaki babunyi. Spion lah pacah tu. Ha. Ense lah longga. Baut lah lapeh. Gigi tarik, ndak ado lai tu doh. Gigi otrek tingga tu. Ha? Oli barubah tu. Dulu top one, kini one top. Jadi, kalau alah tuo takah ko, baarti alah masonyo zaif, lemah. Kalau lah maso zaif, harapan tingga di awak, raso tingga lai. Lai kapingin ka surau, tapi baa lai lutuik goyah. Lai ka kapingin duduak danga caramah, tapi talingo lah pakak lo. Lai kapingin awak takah urang ka makan onde-onde, ka makan awak seperti makan bakso. Lai taragak. Tapi gigi pangunyah ndak ado. Lah 2 jam bakso di dalam. Ah, 2 jam. Lari ka sabalah, lari ka sabalah, lari ka sabalah, bantuak main bola pingpong, Pak. Kelepak, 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 kelepak. Ah, ka manga tu? Bakso ciek. Bantuak main bola pingpong dalam, kelepak kelepuk, kelepak kelepuk, kelepak kelepuk. Bapilin. Indak jo ancua bakso tu doh. Licin masuk sorang ka dalam. Masuk. Bulek. Taraso, taraso luluih ka bawah. Taraso. Ngorr, tibo di bawah. Tibo di bawah, nyo puta lo. Nyo lipek-lipek, nyo lipek-lipek. Bakso ndak jo ancua. 5 jam kudian taraso tasasak. Lari ka tabek, muluncui takah tu jo buleknyo. Ah, tibo di tabek, takajuik lah ikan, ikan, ikan nila ketek-ketek. Alah main poli lo ikan nila. Kelepak, kelepak, kelepak. Ikan nila main poli. Satangah jam ikan nila main poli. Nampak di ikan lambau, dalang paja ko. Muncuang ketek makanan ka gadang lo. Ko akuih namonyo tu. Nan kato ikan lambau, "Minggir, den sosoh," kecek ikan lambau. Dingango muncuang. Nah, luluih, luluih. Luluih, luluih bakso. Awak panek mambali ka Pariaman. Jo lutuik sakik bacari bakso ka Pariaman. Bausaho lo kunyah 2 jam main pingpong, pingpong, pingpong. Yang bakso ndak abih-abih. Akhirnyo sia yang ka manyudahan bakso tadi? Lauk. Padahal si lauk ndak pernah nyo ka Pariaman. Ndak paralu cater ojek pai ka Pariaman bali bakso. Diantak lah, pup, pup, salasai. Oi. Oi. Alah tu. Ndak paralu kito mampunyai panyakik ujub. Ah, tu sombong ndak boleh. Kemudian yang keenam, ria. Apa penyakit ria tu? Penyakit ria adalah penyakit suko memamerkan. Ah, nan ado kepingin dipamer ka urang banyak. Babali jilbab, jilbab tu ndak lo maha tu doh. Cuma 25 ribu, cek. Wah, basangajo pakai. Alah, kadang alah babaun, bukan pinding jilbab, bapakai jo dia. Ha, sabalun sakampung tahu awak jilbab baru, jilbab baru, jilbab baru. Jilbab baru nyo pamer. Urang laki baru anok-anok sajo. Oi. Oi. Jangan punya penyakit ria. Tak boleh. Rusak ibadah, rusak hati.